blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Etu moikhan la bench, long bench khan sundur sundur banai rakha toh etu khan ase de, local mistri. Aro tai la content bi ase, ekta channel bi, tai la naam toh Trans Anar Vlog ase. Moi la subscriber eman bishi bi nai, like, ekta duita extra thaka toh apni khan para bi subscribe kuribi tai la bi. Eman hard work man. Subscriber khan jodi ami la video subscribe nakurina thakile, moi la channel ke bi subscribe kuri dibi, aro tai ke support kura nishina moi ke bi support kuri dibi de koina apni khan ke janai di ase de. Thank you. Moi tai la mention kuribo de, then tai la channel. Hi. Moikhan ki ki kam kurile bi first toh Isor ke takat mangibo lage, tai la protection mangibo lage. So we will start with the prayer. Okay, moikhan la compound toh sabi, itya toh ena dikhi ase, hoilebi last te, last khatam howa piche te bi dikhi dibo. Kam shuru ho gaya. Dekho, dekho, dekho. Sabi itya start hoise, piche te aro dikhai dibo khatam howa piche te. Hi, everyone, Pastor. Ki kam kuri ase aji? Church compound safa kuri ase, already start hoise. Already start hoise na? Last tak sai dibi de, apni khan last tak nasaile no. Last tak sai dibi. Aro aji la weather tu eman bhal ase. Eman bhal, eman nimite bishi bhal. Hoi, moikhan toh hodai sun heat thake. Aro etu tu moikhan la president ase. Aro etu kon asile? Tai bi na YouTube khuli kena ase. Oh, acha. Tai ke bi support kuri dibi. Oh, tai la naam ki asile? Channel la naam toh? Achong Sangdam. Moikhan la vice president ase, bishi, bishi, bishi gara ase ro tai toh. Aro etu toh moikhan la secretary ase. Only sometimes appear. Appearing only sometimes. Unity strength. To moikhan sob church board khan toh sob ase, hoilebi apart from church board, each household one one person. To more than, I think, 70 to moikhan kam kuri ase aji. Khatara ase de, khatara. Moikhan toh already shuru hoise. Aro tractor alag ase, aro etu tractor la malik ase. Hodai madad kure, kitia bi nachare moikhan kam kura de. Aji bi tai whole day tu chulabole ase. Thank you. Etu bi driver ase de tractor la. Purana driver. Apni kile kam tu jutai na notun lagai na ase. Aji mati bishi chobole ase. Aya, etu khan toh Romu la bagan side te sapha kuri ase. Moi para tak joa kali sapha kuri ase de, hoile bi. Najane. Aro etu YouTuber la maiki ase. KTU famous YouTuber Mister Danny, tai la maiki ase. Tai ke bi support kuribi de. Tai ke means kon, moi ke. Hoi. Pani bura karne olop norom ase mati. Aro etu toh moikhan VDB secretary la maiki ase. Tai toh na bishi smart ase de. Hoile camera osor te toh tai bishi sorom ase. Aro yate moikhan chowkidar la maiki bi yate ase. Moikhan church board khan la. Etu sabi, etu moi la sunflower ase, moi la sunflower. Sundur na? Bhal ase na? Sabi. Moi lagaishe toh, moi lagaishe de. Sabi, sabi, sabi. So good. Moi etu whole line kurina lagaishile, sabi toh mati bia de toh. Flower bi bhal ula nai etu karne. Etu mati bia howa karne. Bhal ula nai. Hoile mati bhal de toh eman dangor dangor. Aro banana etu bi moi la ase. Sunflower etu bi moi la ase. Etu agri la mango ase, etu khata yate para bishi dhuri. This year la toh khai khatam hoise. Aro etu toh moikhan la ex president ase, Mister Jacob. Hi, hi. Aro yate tea in charge khan ase. Chaha la in charge khan. Taila naam toh Amai ase. Taila naam toh Mungza ase. Etu bi youth ministry te ase. Wah, duijon la gap toh eman bhal de. Tai bi moi la cashier la maiki ase. Aro youth ministry tai bi cashier ase moi khan la. Etu toh age te moi dikhai toh flower kuri ase etu. Aro etu toh former president. Hoi, yes. Aro behind toh, Aro moi tu women pastor. Miss, Miss. Miss Women Pastor. Bishi common name ase, Miss Teresa Women Pastor. Kun para bi naparibo la. Miss Amai etu tu ase, Amai. Pastor la bhoni. Aro etu tu moi ase. Hoile bi bishi kala dikha karne kina bi na dikhai face bi. Hoile bi camera reflection para ase, hosa toh boga ase. Piche te ahibo de, moi kitchen te jai ase opor te. Moi bi kitchen te ahibo, ekbar tahan ke sai sabo. Ahi kena visit kuribi de. Acha de. Aro etu bi sai mola flower khan sun ula time te eman bhal olai de, flower etu eman bhal bloom kure. See, see. Sabi toh pomelo, pomelo. Ena winter te khabo, bishi mitha thake etu bi. Apni jun toh cup boncha nai. Eku nahi, women pastor la ghor para loise na etu bi na. Bye. Etu sabi toh blue tea women pastor khan la ase, moi khan la. Tai toh na etu blue tea para, eku nahi, kiba ekta gol thaisile na gol. Ase, aro sabi niche te bi. Bishi ase yate bi. Etu blue tea na ekbar bloom kurisile stop nahoi, etu continue bloom kuri thake. Abi etu takhan la dragon fruit etai ulai ase. Duita ulai ase. Last time bi duita ulai ase, bi nakhai na giri jai ase. First time hoa karne ase naki. Etia second time ulai ase aro bi. Aro etia moi jun toh long beans yate sai sabo, ena ena uthai na kitchen te boha khan ke loi jai dibo. Hosa toh bi pastor la ghor ase, hoile bi tai toh ama baba log te thaka karne etu ghor toh khali rakhi ase. Toh hoile bi yate tai ena sapha kure, tai ki khan bi lagai. Toh ladies finger khan bi ase, aro etu sabi koi, ladies finger, aro etu long beans khan toh. Sabi tu green, etu salad khabole bi bishi bhal ase. Bishi sweet ase. Hoi. Wow, sabi tu aro yate tu. Oh my goodness, eman bishi. Moi tu etu la season khatam hoise naki bhabisile. Malan mo. Aro sabi tu etu white pumpkin eman bhal olai ase. Moikhan bosti te tu na, eni ghor osor te bi bhal thakibo. Moikhan para lagai lagai shile na. Bishi fertile ase moikhan la mati tu. Aro sabi etu bi, oh my goodness. Sabi, sabi. Etu moikhan la women pastor tu bishi smart ase etu. Kita kita lagai ase moi bi najane. Hoile bi khali harvest kura time te dikhi ase. Sabi. Tai la hard work tu moikhan church kam kura time te khabole ase de. Dekho, ye bhi, etu bhi sabi toh. Sabi. Aya, moi biswas thaka nai de, na bishi dhuri na thakibo koine etia ajikali. Wah. Thank you, Malik. Welcome. Etu toh Stelong aro Longthonjo ase. Hodai gan sala kam te busy ase. Wow, aro etu sabi toh. Oh my goodness. Etu toh na anytime lagabo pare koise de, any season. Aji toh council khan, gaonburas khan toh busy ase, moikhan la bosti te guest aise. Bhal. Sabi na, eman lamba etu toh. Etu duita hoile moi la height same hobo. Sabi, etu bi eman lamba. Etu la bichon lagile mangibi. Moi ke nahoi na, moi la women pastor ke mangibi. Hoi, sabi na, kiman lamba ase etu. Sabi, mini garden tate para eman harvest kurise. Sab kuch long beans ekla nahoi na. Kerala bitter gourd bi paise, aro ladies finger khan bi paise. Sabi. To aji toh moikhan 70 manu ena ase, toh salad banabole ase de etu para. So now we are moving ahead towards Litro khan la ki ase? Ghor, joka te jai ase. Oh, tractor aise. Wow, etu bi sai. Kun problem kuri ase. Kote? Oh, acha, acha. Aro etu tat ekta lobole kheti jai ase, tai la kheti te para ani. Mihin laga na. Mihin kura la na. Oh, acha, acha. Mihin kuri lage. Khoi, ajikali bi bazar te bi ki ki available ase sai sabo. Jackfruit ase, okay, pumpkin bi wapas aise. Aro pineapple. The return of Chana Malik. To bazar to garam kuri dise de aro. Cho, Chana Malik wapas aise de, etu par kura khan apni khan bishi miss kuri thaka. Apni khan bisari thaka to. Passion fruit la season bai jaise aro bi. Juice khabole A1. Malik, apni la fan de eman bhal. Sabi, manu eman jun la cook kura toh etu duita ase. Moikhan ai bunchi de kitchen. Eman garam de hoile bi, jui thik pra dikshi bi sabi na eman dangor. Upai nai. Hodai da. Upai nai. Tai jun toh khesir ase, khesir ekjun ase hoile bi, tai toh kote jaise najane. Tahan tinjun ase, mapang sir. Khesir nohoi, mapang sir ase. Sangtam kotha para toh khesir ase. Sabi tu ginger bi fresh ase, fresh ajikali ulala. Hei ha. Morcha. Ena sokai de moikhan toh. Wow, gari mangso. Lokor ase de, lokor. Lokor, lokor kotha paise. Lokor ase. Jo, church compound sapha kuri start hoise de, moikhan tractor duita loina kam kuri ase sabi toh. Sabi. Etu train mati etu ke, etu olop dinga pani na, bishi bhal ase hoilebi akhun olop de bana toh. Sabi chutney banabole ase. Khushi paise aro ahibi. Sabi age te uthai thaka tu ase de salad banabole. Sabi. Iman sundur. Aro toh pork toh sabi aji la special toh etu ase de. Mama. Sabi dikhi ase na, sob manu kuri ase kam. Etu mixture machine rakhibole karne taikhan toh kotha kuri ase, ghor banabo lage koina. Se ase, moi la neighbor ase. Sabi thik thak sapha kuri ase de. Ba, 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 ba. Etu tractor thaka nai koisile moikhan toh 2 days bi khatam nakuribo la ase. Etu tractor para eman helpful kuri ase de. Sabi. Sabi. Ooh, moi la osor ahise. Sabi, etu sob tractor para mihin kurina ase, toh etia moikhan manu khan toh bhara dhurina sapha kuribo lage. When I look down from lofty mountain grandeur and feel the pulse of every evening breeze. Etia rest time. Sab tahan bhat khabole jaise. Rest, rest. Abhi ita toh khatam hoise de. Eman sapha bhal dikhi ase na? Sabi. Level kurise. Toh moikhan plan kura nishina, para tak ita toh carpet grass try kuribo. Sabi, sabi. Sab ita toh level up kuri ase. Hoise. Morning te dikhi na, eman grass thaka toh hoise. Sapha kuri khatam hoise. Sabi. Sab mon dina kam kurise de. Koa nishina unity strength na. Moikhan chalo koina kam kurisile. Itya para khatam hoi. Tu tractor thaka nai koile 2 days toh kam kuribo. Hoile bi tractor bi thaka karne eman jaldi khatam hoi jaise. Thank you everyone for watching my video till the end. Aru yate olop incomplete ase. Yate likhibo la bi anibo icha nai.